Helo ffrindiau! Ydych chi'n gyfforddus ac yn barod am stori? Are you nice and comfortable and ready for a story? Gyda fi, Claire. Ac wrth gwrs, Peppa a George. Ein stori heddi ydy Weithiau dwi'n teimlo'n heulog, sometimes I feel sunny a hapus. Gan Gillian Shields a Georgie Burkett. Weithiau dwi'n teimlo'n heulog. Sometimes I feel sunny. Fel haul mawr melyn crwn. O-o. Weithiau dwi'n teimlo'n ddiflas. Does dim byd yn ddigri yn hwn, as though nothing will be fun. Weithiau dwi'n teimlo fel clownio. Sometimes I feel funny. Cloncian fel dwn i ddim be. Ydych chi'n gallu gweld ei wynebau? Can you see their funny faces? Weithiau dwi'n teimlo fel strancio. Oh, sometimes I feel angry. Can you do an angry face? Wyneb crac? Strancio. Am fod popeth yn mynd o'i le and the world seems upside down. Weithiau dwi eisiau fy ffrind am cwtsh. Weithiau fi ydy'r brenin. Oh. Ond mae dyddiau gwag ac unig, a phawb yn gweiddi'n gas. And they are funny, floaty, empty days, when I don't feel anything, dim byd. Fel hyn. Dim byd. Weithiau dwi'n teimlo mor swnllyd. Weithiau dwi'n teimlo'n go dda. Weithiau dwi'n teimlo reit simsan o dizzy. Weithiau dwi'n teimlo fel, o na, o o. Mae dyddiau llwyd a digalon. They are scratchy, grumpy, yucky days. A blas a chyfu yng fy ngheg. Ugh. Mae dyddiau llawen llawn o hwyl, fel yng ngwlad y tylwyth teg. They are rosy, smiley, happy days, just like in fairy tales. Dyna llun hyfryd, yn dyw e? O, dwi'n gallu gweld hufen iâ. Ydych chi'n gallu gweld y hufen iâ? Da iawn, ice cream, hufen iâ. A chwngengen. A broga. Waw, ac aderyn ar ei ben. Weithiau dwi'n teimlo'n ofnus, scared, ar goll ac yn fach i gyd. Weithiau dwi'n teimlo'n gawraidd a'r talaf o bawb yn y byd. Weithiau dwi'n teimlo'n freuddwydiol. Dreamy, am fy nghwtsh bach dirgel cudd. Beth am fynd ar antur, ymhell a dewr a rhydd. To have a huge adventure in my special secret place. Oh, oes ganddo chi lle arbennig, a special place that you like to go i ddarllen? Ond pan fo'r haul yn machlud, yn bêl fawr goch fel tân, when the sun's going down, i gysgu. Dwi innau'n teimlo'n gysglyd, ac wedi blino'n lân. Ac o, dwi'n teimlo'n ddiogel, safe. Yn teimlo mai fi ydy fi. Yn teimlo'r cariad, cariad, cariad. Yn dy sws fawr nos da di. O, oh, dyma hyfryd. Pan ni'n teimlo'n ddiogel, yn rhoi sws i mam neu dad, nos da. A dyna ni, dyna'r ffrindiau sy'n dweud bod e'n iawn i deimlo pethau gwahanol. It's fine to feel all different feelings on different days. Dydyn ni ddim yn gallu bod yn hapus pob dydd. We can't be happy all the time. Ond dwi yn gobeithio bod chi'n hapus heddi ar ôl gwylio a gwrando i stori gyda ni. Sut ydych chi'n teimlo'n heddiw? Ydych chi'n teimlo'n heulog? All happy? Ydych chi'n teimlo'n ddiflas? Ddim eisiau gwneud dim byd? Ydych chi'n teimlo'n grac? Oh, oh, oh. Oes rhywun wedi chi wneud i deimlo'n grac? Has somebody made you feel angry? Meddyliwch, have a think today of all the different feelings you feel. And maybe make a note or tell somebody, dweud wrth rhywun, sut ydych chi'n teimlo. Weithiau mae'n dda i siarad, it's good to talk sometimes and tell people sut ydych chi'n teimlo, how are you feeling? Diolch am wrando. A mi wela chi tro nesaf. See you next time. Hwyl fawr! Dwedwch hwyl fawr, Peppa. Dwedwch hwyl fawr, George. Ta-ta!